UZinzi ibingumntu onobubele, umntu ostrong, umntu ofuna izinto zenzeke ngendlela eyiyo. Ibingumntu ebethanda isikolo. Isihlobo sosapho, ubawo uLamla Jiyose, eneenkumbulo zikamama uZinzi Mandela. Uyayikhumbula indlela ebexabise ngayo inkcubeko, izithethe namasiko akwaNtu. Kanti obana kwezi veki ziphelileyo bendithetha naye esithi ufuna uzobona ukumkani uZwelibanzi. Ngethuba ezocelwa emtshatweni umama uZinzi, nalapho uba uJiyose wayeyinxalenye. Umama uZinzi bengumntwana kabawo uNelson Mandela nomama uWinnie Mandela. EQunu bayamkhumbula. Utatomkhulu ebevana nabantwana bakhe bonke futhi nabazukulwana, yonke loo nto le bengekho ngxaki phakathi kwabo. Ndiyaqiniseka nangomhlawumbi uba ebekhona ke ebezovakalelwa ukuba nabanye abantwana babengcwatyelwe eGoli ke babuya bazongcwatyelwa apha. Ibhunga logcino-mafa eMthatha nalo liphose isivivaneni. Sibuhlungu sileli khaya, sisithi tutwini kwifemeli, kwilizwe ngoMzantsi Afrika liphela, sisithi mabalale ngenxeba, akuhlanga lungehlanga. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseMpuma Koloni.